Kä jɛn video mɛni bɛ ji̱ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p dan deri wä kä like video kɛ jɛ. Kä YouTube, of course, ruac kɔn kɛ kui̱ YouTube. Ji̱n mi go̱o̱r ɣöö bi wä kä like video, tëëkɛ dup ti bi guɔ̱ɔ̱r. Like video very important lɔ̱ŋ mi wi̱i̱ kä like video kä YouTube, 'cause go̱o̱r jɛn ɣöö ba video ni ku ba kä guic, kiɛ go̱o̱r jɛn ɣöö bi engage kɛnɛ tin kɔn ti la audience, ku tin kɔn guic kɛ ji̱. Like video ɛ very important, mi go̱o̱r ɣöö ji̱n deri jɛ guɔ̱ɔ̱r. Okay? Ɛn banɛ wä kä YouTube channel, bi kɔn duɔ̱ɔ̱p dan deri wä kä like video kɛ jɛ bi kɔn nɛn gua̱a̱th mɛni. Kɔ very important, cu jɛ pär wec. Okay. Gua̱a̱th ɛmɛ, ti kɔn kä channel, mi ci kɔn ben kä jɛn dashboard, nhial gua̱a̱th ɛmɛ tëë mi cɔal kɛ create, deri create, deri nɛn thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ. Create tuanyɛ. Ti upload video thi̱n, ti go live thi̱n, ti create post thi̱n, ti new playlist thi̱n, ti new podcast thi̱n. Mɛn go̱r kɔn gua̱a̱th ɛmɛ, mi cɔal ɛ lɛ go live. Go̱rɛ jɛn ɣöö bi wä live kä YouTube channel. Kɛ ba ji̱ kulɛ guɔ̱r ɛna. Bɛ ji̱ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p dan deri set up kɛ jɛ, okay? Mi ti kä YouTube Studio du, go̱rɛ nɔ ji̱n bi go live bi jɛ lɛli, bi jɛ tuany. But dee nyɔk nyuɔ̱th another option bä mi deri lɛl bä, mi use ni, mi use jɛ ɛn your channel. So mi deri lɛl bä gua̱a̱th mɛni, go̱rɛ jɛn ɣöö deri wä kä YouTube Studio, sorry, cäŋ ci wun ji̱n kä YouTube gua̱a̱th mɛ, let me show you here. Mi ci ben kä YouTube gua̱a̱th ɛmɛ, you can simply go to our YouTube here. Okay. Gua̱a̱th ɛmɛ, deri nɛn jɛn the same thing. Mi ci ben kä channel, deri ben nhial gua̱a̱th mi cɛ lɛli plus sign, deri tuany. Upload and then go live and create post. All these things you can click any of them. But go̱r kɔn go live gua̱a̱th ɛmɛ, okay? Nyuɔth ɛn ji̱ duɔ̱ɔ̱p dan deri lɛl kɛ jɛ. Dɔ̱ŋ kɛn wä kä YouTube Studio du. But go̱r jɛn ɣöö deri wä kä live video. So just click this plus sign and then bɛ inɔŋ diɔ̱k ɔ ti. Bi go live bi cu tuany. Kä mobile wun nɔ bɛn deri lɛl thi̱n kiɛ deri tuany thi̱n. Bɛ nyuɔth in a minute kɛ kui̱ mobile kɛ go̱r jɛn ɣöö dee kɔn mɛn daan lɛ rɔɔd gua̱th mɛ dee kɔn ŋa̱c. Okay. Kɛ nhiam kä computer, ɛnɔnɔ. Bi mi ce̱tkɛ nɛmɛ bi nɛn, okay? Deri nɛn. So mi ci nɛmɛ cɛ ben, gua̱th mɛ tëëkɛ ti bɛ nyuɔth ti go̱r ɣöö ji̱n bä dee rɔɔd pal piny kɛ gui̱cdiɛn. Okay. Gua̱th mɛni, nɛmɛ stream. Mi ri piny gua̱th ɛmɛ ɛ webcam. Nɛmɛni ɛ scheduling. Mi go̱r jɛn ɣöö deri schedule ɛn your live video. Mi go̱r jɛn ɣöö deri wä kä live video. Kɛ ɣöö kɛn diɔ̱k ti̱ti̱ kɛ very important kɛ ji̱. Go̱r jɛn ɣöö deri kä guɔ̱ɔ̱r, bi ŋa̱c ɛn ɣöö wä nɛn kä live video, kiɛ lɛl ni streaming, ala streaming ɛ use software diɛn. Then bi kiɛn bi kan bi ku lath kɛ software diɛn ce̱tkɛ OBS, ce̱tkɛ tëëkɛ ti ŋuan lo̱ŋ software kɔ̱kiɛn. But then use mi cɔal kɛ OBS ce̱tkɛ mi ruac kɛ mɛn tämɛ. Use OBS. So ji̱n gua̱th ɛmɛ go̱r jɛn ɣöö bi use ni live video gua̱th ɛmɛni, then ɣöö streaming. So kä ji̱, 'cause go̱r jɛn ɣöö ji̱n beginner, go̱r jɛn bi duɔ̱p bi ŋa̱c, go̱r jɛn ɣöö bi duŋ thur kä nɛmɛ bi tuany. So duŋ thur kä nɛmɛ mi ci tuany, bɛ ji̱ no̱ŋ duɔ̱p dan deri wä live kɛ jɛ gua̱th ɛmɛni. Ci mi nɛn kɔn mi gua̱th ɛmɛni, cɛ camera dee cɛ gɛ, kɛ use camera dee gua̱th ɛmɛni, so cɛ dee ben. But ŋäc nyin ɣöö bi nɛmɛ bi tuany, bi kulo kä ŋu, bi kulo kä live video. Can nɛmɛ can nyɛ min gɛk. Okay, let's go back again kä YouTube Studio dan. Can nyɔk kä create nyɔk and click go live. Okay? Again, the same process nyɔk, bi use ni nyɔk. Gua̱th ɛmɛ, nyuth ɛ ji̱ tin kɔn deri la lät, all this setup tin deri kɔn deri la rɛc. Kä ŋa̱t du, mi use ni streaming. But mi use ni thurɛ, gua̱th ɛmɛni, then bi yik ti kɛ ŋu, bi yik ti kɛ camera kä computer. Kiɛ mi use ni mobile phone, cɛ jɔɔn in bɛ nyuɔth duŋ mobile phone in a minute, kɛ go̱r jɛn ɣöö bia ŋa̱c, ɛnɔnɔ, go̱r jɛn ɛn ɣöö dee yɛn duɔ̱ɔ̱p dan use kɛ mobile kɛ jɛ, dee yɛn ŋa̱c kɛ jɛ. Ɛn can ɛ duŋ mobile kɛ can jɛ mi nɛn kɛl, duɔ̱ɔ̱p dan deri click. Jɛn the same thing use ni live kä ruaadɛ. Mi ti kä mobile wä, mɛn bi lɛl jɛnɛ. Bi wä kä jɛn mobile puɔ̱nydɛ, and then mi ci tuany ɛn YouTube Studio, bi nɛmɛ bi nɛn mɛ cɛ lɛli plus sign pinydɛ. To̱o̱m thi̱n kɛ short, kɛ home, kɛ subscription, kɛnɛ you la ji̱n puɔ̱nydɛ. But mɛn go̱o̱r kɔn gua̱th ɛmɛ ŋu, a plus sign gua̱th ɛmɛni. And then mi ci plus sign ci tuany, bɛ ji̱ no̱o̱ŋ get started. So you need to follow this. But remember, ɛn ɣöö bi wä live kä mobile wu, go̱o̱r jɛn ɣöö bi YouTube di bi jɛ kɔn verify. Ti verification te thi̱n. Verification ɛmɔ, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bi wä kɛ bi mobile bi la̱ric. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee jɛ nyuɔ̱th bä kɛ gua̱a̱th mi tɔt ɛn ɣöö dee YouTube dee jɛ verified. Let me show you duɔ̱ɔ̱p dan dee jɛ verified kɛ jɛ. Mi ci wä kä YouTube Studio du, okay? And then bi wä kä setting. Setting bi ben kä mɛ cɛ lɛli channel, bi wä kä visibility. Then bi verified phone number bi nɛn gua̱th mɛ, bi tuany ɛn ɛmɛ. Verify phone number. Kɛ go̱o̱r jɛn ɣöö wi̱i̱ kä live video. Mi ken i̱ tuany thilɛ wec mi ba ji̱ nhɔk kɛ jɛ. So from now, Gua̱a̱th ɛmɛ mi nɛn kɔn mɛ gua̱a̱th ɛmɛni. Then dee a ji̱ luäk kä ɣöö bi ti̱ti̱ bikɛ lɛl. Let me screenshot this. Okay. Okay. So nɛ mɛni mi guic kɔn ɛmɛ a ɣöö ji̱n bi number ala country dan ti thi̱n bi select ciɛ tämɛ. A ti wi̱i̱ ti ŋuan ti kɛ thi̱n ti go̱o̱r ɔ deri kɛ guɔ̱r, okay. Just simply select, go to wec dan ti thi̱n, ti kä Uganda, ti kä Ethiopia, ɛn wec ti thi̱n ɔ bi yik select gua̱th ɛmɛ, okay. Thilɛ riɛk. Ɛn wec ti thi̱n ɔ ɛnɔ bi select kä kɛn ti̱ti̱ ti nɛn kɔn ti gua̱th ɛmɛni. Then bi number bi la̱r rɛc. After that bi number bi jakä mobile, then bi confirmation bi jakä ŋa, bi jakä your YouTube channel, bi jakä mobile, I mean. Then bi mobile in gua̱th mɔ nɔ ba ji̱ cu verify. So mi ca jɛ verify di yɔ ci la̱r rɛc ci kɛn accept, okay? Kɔ bi la kɛn code kɛn a jakä mobile. Then bi mi ci kɛn ɛmɛ bi nɛn, so go̱r jɛn ɔ bɛ nyuɔth ɛn mɛn dan mi ci thuɔk, ci complete. Mi ci verify bi ni mɛ bi nɛn bi mi cɛ lɛli phone number verified. Then after that, then bi cu jiɛn buk your YouTube channel, and then bi live video bi cu continue ɛn wi̱ni mi. Nɛ mɛ bɛ ji̱ luäk ɛlɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛn dɔ̱ŋ deri channel deri jɛ verify kɔ jɛ. Then bi cu allow kɔ bi wuni bi wä kä live video. But mi ken yɛ lɛl ɛn nɛ mɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ mi ba ji̱ nhɔk kɛ jɛ bi live video bi jɛ lat kɛ jɛ. Another thing, remember, go̱o̱rɛ jɛn wä bi yi̱k ti kɛ 50 subscriber kä your YouTube channel. So kä ɣä kua allow loŋ nɔ dee wä kä live video ko ta̱a̱ kɛ 249 subscriber right now. So thilɛ dee wä kä live video. But kä ji̱ mi kui̱ channel pay jɛ lɛp go̱o̱rɛ jɛn wä bi 50 bi kä kɔn cu bi kɛn kula allow kɛn wä bi verified. The moment ci YouTube channel ci jɛ lɛp go̱o̱rɛ nɔ bi verified, okay? Ko ba ji̱ kula allow bi kula wä kä live video. So jɛn duɔ̱ɔ̱p dan dee live video dee jɛ lat kɛ jɛn ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä Nuer Online Tech go̱o̱rɛ jɛn wä ji̱n dee subscribe kä channel, luɛk channel ko jɛ support ko bɛ ti kɔ̱kiɛn ti la tipni ti ro̱ŋ ko dee ŋa̱c bɛ kula mal a no̱ŋɛ. So tɛ lɔcdɛ kɛ yɛ ɛn ban nyɔk ji̱ kä mi dɔ̱diɛn bia tekɛ mal, bye bye.